apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangasawa man ti kapurukan tayo ani din daw. Jak pala nakaasawa, ay nawaw. Imbag ni Dindo at nagagad. Lalawa ti garden na. Naggarden na naggarden. Idi nakaurnong nangasawan. Nada kumambo pangasawa na makiasawa ko. Agagawa ka Tapno ito makaurnong ka di mga asawa ka ba? Nanang, ikandak man iti pangasawak. Mawampay trabaho. Kasano no madan kay ti putaw. Asino kay ti mangpakan. Apay kaslaan ni malaya ngayon kaiwayway ti karuutan. Ay nawaw. Kasla kumamupyag. Ano mayulugan ka agtuktukan. Sana masapaw la paggatasan kada pakanan. Dayta ka ti paglaigam. Panglakaan. Kayat mo nga raw, amanok ti pagbalinam, tapno agtuktuk mo ti anak mau. Jakmat kayat no kawitan nak, di pa ka ipalot dakton. Oh, malagayam. Apay nga raw nga paalam ti piyak. Ay nawaw. Kanayon na kansa mga umay sirpatan ni Duro nga anak ni Berta. Wentatang, ngamjak kayat tadamat sadsadot na. Narigat no agtinag kagpaisaw iti may sa asadok. Wen atatang, adang agpaiso itsura na, ngam sa anak mo't ngagbiag iti taar na, ay nawaw. Puno day ta. Kita tay tao akabalan nakabiagain, kain dagiti agbalay nga nakyaw. Ay no day dya Duro, ay awan lamaw. Bay, anyo tatang, tauray lakayan, basta damabalin na, sungbata kon. Ay nawaw. Kasanaw, no kasasawa yaw ko matay adagaws. Saan ko ang basulan atatang? No makaas-asawa lakit di pagustuhan. Ay, di ka man anak ko. Ibagadan ton arupat kwarta ka nukas jay. Agsaw lang nagiti umapal atatang. Ngam no siya, aramatag ti utak ko. Aramidam iti asidag ti balay me. Adda nga min nakita nga agkubkubo ala kaya na pan iti balayo. Apong mo? Saan mat? Jak amuan wapay nga may balay mi day ja alakay. Ay nawaw. Amangan no sa nga ili ni tatang mo. Amo ngam ni matmanang ko ti sapsapulan na no kasjay nga umay. Apay asapulan na ni manang mo. Amok pa yan. Yung kadamagan ni jala kay ano apay. Inakdamagan. Ngam ibagak kasi katimang damdamag. Ala, apay nga ibaga masyak na ikat saan mat. Inakdamagan. Agawid akon. Nagapuam si Katotoy. Nagapuak iti balay da tintin, nanang. Apay anapan kay Jay. Adda nga min nakita nga kubkubo ala kay anapan ijay. Katapay kumano adda. Amamom ka day, di kung kunam alakay. Saan? Nagsilap ti relo na. Adapay nagsilap akwintas kan nagsilap asingsing na. Ay, no sa anak nga agkamalay. Ti balik bayan na pensyonadaw. Ay, kalbo ka day? Dakam mo ata nakakalugong ngamin. Ay, isulakit day. Abangan no, sirpatan na ni Daisy. Ay, nawaw. Nangagkuti saritaan nyo ko ni Totoy, nanang. Anya saritaan, bay. Agam, apay ka nakasta tayo tsuram ngay. Tasla di ka makaid na. Dahi dya lakay. Sirpatan ng samot ti sirpatan. Lakayan lakarudan. Ay, uray laklakayan, dumakaas-asawa. Malapdam ayakit no ada kwarta na pang-asawa na. Kidakas, di makaas-asawa ngawang kwarta na. Di ay timaday. Ay,
Unang laklakayan mo toy. Kaya't nga tanin Daisy dayjay alakay. Apay kumadi na kayat ngay. No agnam ay mag-itisidong na. No si kangay, agnam ay kada itisidong mau. Ay nawaw. Nanang, agpaaram kayo man kay iti dayjay alakay. Tapno datayo ti mairanod iti pensyon na. He! Di ka man. Sa anak mo tamakas asawa. Urayan Tapno di na arman ni Disay. Apay ngagsan doon ka dita suli duraw. Makaas-asawa ka ka din. Amuyo lang arudan. Damagan nyo pailaan. Salbag ka kide. Kasano makaas-asawa ka dagop ka tisadot. Sino mga itimayatkin ka no kastam? Anya tinaramid ni tatang kada kayaw, tana ay ayaw na kayaw. Kapay ang damagam na anya tinaramid na. Iso kumamot ti aramidak nanang. Maramid mo nga ta tinaramid na. Ha? Kanayon na kini asagutan ka nagitimula na. Kas kumaiti sabong te katunay, sabong te karabasa, sabong ti bungon, kanda dumapay asabong nga masida. Ha? Maramid mo nga ron. Kaawampay mauray may sa amulam. Ay nawaw. Sinalbag tay jalakay. Kanayon mo tan iti balay da Disay. Anya ka diti aramitam dito dalang nga turong iti balay ni Manong. Tintin. Agar-aram ka di balik bayan alakay ka ni Manang Mau. Ay, Manong. Inkadamagan ka na kwada Kayat ka din ni Manang mo da jalakay? Inkadamagan kan kwana Manong. Jak amu ta jak matdamdamagan. Ay, apay nga interesado ka Manong. Nagapwam si kaduraw, nakarupangit kamay. Masurunak iti da jalakay. Inton kon, malitak kon. Ay, di ka man nagar-aramin. Ay, niya kumatiga po alitak kamay. Jak magustuhan ti kanayon nang ipapan iti balay da Disay. Ay, niya kumatikar ba nga mamangi parek. San mo mat nga asawa ni Daisy? Asawa akto ay nawaw. Sa ulaeng, ti makaas-asawa day ta ibagbagam. Inarim mo ka din, kan sinungbatan na ka din. Armag to, kan asawa akto nanang. Kaano kay day ta ato? Inton lumag to, tiba daw? Umayak man, ading Disay. Apay ka di Manong, anyat ibagam? Pao naganak payatap na makapagsarita ta. Makapagsarita tamat nga uray at data itibang saltibalay mi Manong. Mabalin ka di nga ibagak dito yan ti panagayat ka. Ay nawaw. Anya? Panagayat ko nam? Ay nawaw? Ada ka di madi nga ibagak ading ka. Mas dawak lang amin itimbagam a panagayat Manong. Agayatak ngamin unay ken ka ading ka. Tingamin parikot ita kat adamat na nangyawatak iti puso. Anya? Nay. Kasanuan na pasamak day ta. Disay. Dandani kamin agkalay sa kanibalik bayan. Sinong bata masamutan nila kay pensyonadaw? Praktikal tayo lang, tatang. Kaya't kumata makalungaw tayo. Apay, ada panagayat mo, iti pensyonadaw. Masursurok to nga ayatan, tatang. Imbag ni pensyonado, tamay na ti masapul ko. Sa bagay, naragsakan to nga ta iti sidong na. Ha? Anya di kaya ti asawan, tatang? Ang mga di kay agkaalaan into nagdena kayaon. Nasaan kami agkasunguan? Di agsina kami ti pagyanan. Anya! Apay akas tamanan tay tsuram. Nalpay dagita abagam kan. Kuso-kuso tabuok mo kan. Langam tinapukawan. Sinalbag day jalakay. Dinadaal na tiragsak ko. Maasawak ko man ni Disay. Isuki din ti mga asawa iti kayat kong asawahin. Awan ti mabalin mo no di nakakayat ni Disay. Unak ngamin na da kayo ti agpaaram iti day jalakay.
Apay mabalin ka di matasak ti mangaram iti lalaki. Langgong. Mabalin mat. Pinikot yun ako man Na. Uray, tinulungan kayo pa itap no mapikot yun ti salbag alakay. Ay, nawaw. Ay di ka man. Kaputa makaas-asawa ka niramraman na kiti madiak ka panunutam. Nangalaam mo ti kastagalan mo. Sika ka di day tamanong duro. Apa yan nagdulpot ka? Ay, nautot na ti puso ka pinataod na yatin, ten. Kasano ko mangagsakit ti puso gapukin ayat? Di mo taubing ka pa ibagam ka ni manang mo nautot, marik-rik na kita. Anya ka di day tangay bagak ka ni manong? Kastoy, ibagam kaya't ko nga asamaan. Wan? Ada ka di tangdan ko amang ibaga? Anya ti kaya't mo nga itangdan ka. Uri anya basta ada itin mo. Nangalamitikan ka naman chocolate. Ay nawaw. Ay, intad ni Manong Duro, manang. Tapay nga inikkan na ka. Anyat makagapo. Makas-asawa ka nung amin, manang. Anya? Gapo ta makas-asawa? Inikkan na ka iti chocolate? Makiasawa ka kanukan kwa na, manang. Anya? Ay na, ubing ka lang agpaiso. Mabalin aya basta agasawa ti tao. Katuan kaya't nakangarod nga asawan ta makas-asawa. Di makiasawa ka. Ay nasi ka nga ubing. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay nawaw. Ibaga makayat mo ti mga asawa. Lumapay nga rodakas na ti itsuram. Nay, anya ti itsurak na nang? Kaskala na bagyo. Kikunam, ada ka di babae amayat ken kay ti kasta nga itsuram. Dayjay tumot alakay. Anya nga tati aramida. Tap nagsanod dayjay alakay aya. San ka nga agar-aramid iti pakadadailam? Uray agsanod no bilang ti pensyonado. Kaya't nakangata ni Disay. Nawan dayjay alakay. Mabalin nga ayatan nak ni Disay. Panagkunam kaya na ka. No iti kasta nga itsura ken galad mo. Awan lat ammo ko na may lawan ken ka. Apay nalaadak launay nanang. Tawan mangayat kanya ka babae. Saan ka nalaad? Ngam tinasirib a babae. Saan basta agmayat a makiasawa no namnamaan na saan nga agbyag iti sidong mau. Manong, ada nakita abalasang iti dalan. Kasla na yaw-awan. Napintas ka day? Napu daw? Wano nangisid? Napintas. Magmag nang tumalangkyaw. Ay, inakman kita ang bareng magustuak. Basta surutan ti kalsada, Manong. Makitam ton ti bagbagak. Sige man nga rod ading ka. Inak kita ang. Mapay nagdardaras ni Manong mo na pananaka day. Napanakinita ti bagbagak ang babaya kasla na yaw-awan, nanang. Kasano ko mga mayaw awan dito ikatsan mat asyudad? Tumalangkyaw mangamin. Tapay na yan napan nakalukinita. Tulugan na? Barang magustuhan na kanu, nanang. Ay na, unay katikabsat mo. Nula ka na babaya nakita na uray saan na nga mo, ibaga na nga sawaan nan. Nanang, nungay yawid nan to ti bagbagak na babae. Ay, saan nga aramid day sa aduraw. Amang kan numakayawid iti babae aparikot. Ay nawaw. Day, apayan duraw. Sino day ta babae nga insangpit mo? Anak ano tinagan na nanang. Makidagas ka naw. Papanan ka no abalay. Apayan ay sarong dito ay nawaw. Nanang, nagpintas. Asawak day ta babae. Basta makakita ka iti babae, ibagam nga sawaam. Kunam nga tinagan na. Damagagtuman. Ala, ingkay ng kasaw. Ibagayo ang makidagas lata dito'y balay, Alaman nga ron, mapanak iti ayan na.
Ay, sinalbag ka duraw. Apay na nang. Idi dinamag ko tinagan na. Ibaga na kidi na San Fernando, La Union ka daw. Anya? Ay nawaw. Kuna na ana. Amangan mo na kurkurang dahil sa babae duraw. Kaputa asawa kan ura sino ditan? Nanang, manong, umayo kita anti babae. Agsalsalamatan, nagkatkatawang agmay-may sa. Ay, Anya? Ingka ibaga ka nagiti opisyalis na tulungan da amang itunton iti pamilyana. Ay, bagkaduraw. Agbagti mga kayam. Ay, nawaw. Naspak. Ay, nawaw! Saan agaputan na pintas, Manong Duro, kat asawa amon? Di pa nakiasawa kat saan abarang-barang. Amuan, winukilatisan tayo pa'y kung mga umuna, tapno awan to ti pagbabawian tayo iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.